Kita cuci muka tiap-tiap hari. Tapi cuci hati bila? Oh, saya ada cleanser. Saya ada moisturizer. Saya ada toner. Nak jaga muka yang 6 inci ni. Apa moisturizer? Apa cleanser? Apa toner yang kita guna untuk membaiki hati kita? Ni yang kita nak semak. Jangan sibuk membeli segala benda hanya untuk merawat sekeping ini. Yang tak sampai dua, kita kata satu kaki ni. Okey, tetapi yang kita kata penyakit yang kita kata akan habis di dunia. Bila mati penyakit jasad habis. Allah tak kira dah. Tak ada kanser menyebabkan kamu masuk neraka. Tak ada kata-kata penyakit apa pun tidak menyebabkan kita. Penyakit jasad yang mana pun tidak menyebabkan kita masuk neraka. Tetapi penyakit jiwa satu je habis selesai. Sombong je selesai semua ibadah. Tidak akan jumpa namanya syurga, tapi jumpa namanya neraka. Na'udzubillah min dzalik. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Maka langkah yang pertama, mari kita semak kepada apa yang diberikan oleh dalam Ya Ulumuddin, bagaimana Imam Ghazali nak kita merawat diri supaya kita benar-benar mampu untuk berubah, mampu untuk membersihkan jiwa sehingga wajah tenangnya sampai ke wajah. Tenangnya sampai dalam perkataan, tenangnya dalam penampilan, tenangnya dalam pergaulan. Suci hatinya dirasakan, bersih hatinya. Sebab itu orang baik hati dia tak payah cakap. Orang baik hati semua orang tahu. Sama juga orang busuk hati, semua orang tahu. Okey, sebab itu tak payah kata saya ni memang baik. Saya ni memang baik. Siapa tak tahu saya baik? Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Maka sekali lagi, mari kita semak ke diri kita. Langkah pertama, carilah guru-guru yang pakar. Carilah ulama-ulama yang handal. Ataupun apa yang dikatakan guru-guru yang bijaksana. Mentor-mentor yang bijaksana. Ataupun sifu-sifu yang boleh menganalisa diri kita. Yang boleh membaca apa yang ada di bahasa tubuh kita, yang boleh membaca apa yang ada di air muka kita, yang boleh membaca apa yang kita simpan di dalam hati kita dan apa melalui penampilan-penampilan kita. Okey, kalau ada syekh-syekh lah, kalau guru yang bijaksana, yang mempunyai keistimewaan dan kepandaian tentang penyakit jiwa. Sebab itu sebagai kaunselor, kita harus belajar juga tentang membaca bahasa tubuh, membaca pergerakan, membaca nada suara, membaca memek muka, membaca cara duduk, cara berjalan, membaca cara dia berbual. Kerana di dalam posture itu ataupun dalam perlakuan-perlakuan itu tertampil apa yang di dalam hatinya. Apa yang di dalam jiwanya. Sebab itu satu daripada portion, sebahagian daripada silibus untuk menjadi kaunselor bertauliah, kita harus mampu untuk mengkaji semua bentuk gerak ini. Okay? Bukan saja mengkajinya dari segi agama, tapi mengkajinya dari segi sosial, mengkajinya dari segi interaksi, mengkajinya dari segi komunikasi dan yang paling penting, mengkaji dalam menganalisa untuk membantu orang yang berpenyakit supaya dia tahu dia ada penyakit dan kita dapat bantu dia untuk berubah, untuk menghilangkan penyakitnya. Maka orang pertama ialah guru kita, mentor kita, sifu kita. Siapa yang kenal dengan kita? Guru-guru yang berpengalaman, apa kita kata, yang bijaksana, yang ada kemampuan membaca air muka, membaca penampilan, membaca bahasa tubuh, membaca apa yang ada nada suara, membaca pandangan mata, membaca cara kita makan, cara kita duduk, cara kita berjalan, cara kita ngangguk, semua itu ada maknanya. Okay, sebab itu kita belajarlah membaca bahasa tubuh. Kerana bahasa tubuh itu sangat besar kesannya menggambarkan apa yang di dalam hati kita. Sebab itu kalau orang gembira, dia tidak boleh simpan gelak dan ketawanya. Kalau dia gembira tapi tak boleh ketawa, tak boleh senyum, apa perasaan puan sekarang? Biasa. Tapi tak boleh senyum pun. Bermakna biasanya itu biasa yang negatif, bukan positif.
Sebab itu Allah bagi kita emosi. Emosi nak keluarkan apa yang sebenar. Apa yang sebenar dalam jiwa kita ialah digambarkan lebih banyak melalui emosi. Tapi ada orang yang pakar berpura-pura, ya Allah. Okey. Katalah kalau kita ambil kata orang yang mengaku, saya ni susah, saya ni 3 hari tak makan, saya ni, macam-macam. Itu kita analisa ayat-ayat dia. Benar atau tidak apa yang dia cakap. Kerana sangat ramai orang yang boleh beraksi untuk menampilkan bahasa tubuh yang mempengaruhi, yang akhirnya kita membuat salah tafsiran. Okey? Maka tapi tidak boleh buruk sangka. Jangan ada buruk sangka. Sebab itu Umi dalam membuat coaching, sebab coaching atau kita kata bimbingan peribadi. Bila kita kata sebab antara kaunseling, satu kalau dia ada masalah maka kita kata itu kaunseling. Tapi kalau dia ada kelemahan dari segi dasarnya, dari segi jiwanya, kelemahan dari segi penampilannya, kelemahan dari segi performanya, maka kita membacakan personalitinya. Sebab itu ujian personality itu sangat bagus, ujian tentang emosi sangat bagus, ujian tentang komunikasi sangat bagus. Laluilah apa pun cara yang orang nak buat, lalu. Supaya kita tahu siapa kita sebenarnya. Apa warna kegemaran kita, mengapa kita pilih warna itu, apa warna yang yang membuat kita kuat, apa warna yang membuat kita lemah dan sebagainya. Okey. Boleh pergi kepada pakar-pakar aura, pakar-pakar energi, pakar-pakar apa lagi, macam-macam adalah, macam-macam ada. Untuk mengetahui, pernah sempat membaca emosi, orang tu baca gini. Pernah sempat juga membaca tentang warna, apa color vibration, pernah juga bercakap pasal energi, pernah juga berkongsi tentang aura. Ini kekuatan-kekuatan. Kenapa benda-benda ni penting? Kerana itu melibatkan faktor dalaman. Okey? Sebab itu mesti cari guru ataupun mentor yang berpengalaman dan bijaksana dalam bidang itu. Kalau tidak, dia tak boleh baca bahasa tubuh kita. Anak kita, mak gagal kenapa? Tak faham bahasa tubuh anak. Ya, tak faham nada suara anak. Tak faham aksi anak. Tak boleh membaca bahasa tubuh anak. Memang kena goreng je. Sebab itu sekali lagi, bangun balik kekuatan. Teruslah belajar apa saja ilmu yang boleh membantu kita membaiki diri kita dan membaiki diri orang lain. Kita tak mampu membaiki diri kita kalau kita belum diri orang lain sebelum kita dapat membaiki diri kita. Sebab itu kita kata kalau teko kita tu kosong atau teko kita tu ada air kotor, air yang tak manis, air dah semalam punya ke apa, kita nak tuang apa kat cawan anak kita? Okay? Sebagai kakak, sebagai adik-beradik, sebagai ibu, sebagai kawan sahabat, kita nak tuang apa dalam cawan adik kita, anak kita? Nak tuang apa dalam cawan sahabat kita? Kalau teko yang kita ada tak ada isi, atau isinya tak cantik, air yang tertuang tak cantik. Sebab itu sekali lagi, jumpalah orang-orang yang berpengalaman, okay? Kerana guru-guru ini, orang-orang yang berpengalaman ini mampu untuk menyatakan karakter-karakter buruk kita, sasiah-sasiah buruk kita. Dia akan keluarkan. Jangan takut orang menilai. Okay? Sebab itu kalau kita kata kita yang baik, orang yang hatinya baik, dia dinilai, dia bahagia. Dia sangat bahagia. Okay, ini kekuatan-kekuatan. Sebab itu, sekali lagi selaku kaunselor, pertama ilmu mesti ada ialah membaca bahasa tubuh. Body language. Cara dia duduk, gesture dia, cara dia pandang kita, nada suara dia, cara dia hurai, cara dia melihat sesuatu, persepsi-persepsi yang dia buat. Semua ni harus dibaca. Jadi kalau dapat mentor yang ikhlas, mentor yang baik, dia akan bacakan semua, so tolong bangun. Dia akan bantu untuk berubah. Okay, sebab itu Umi katalah pengalaman mereka-mereka yang datang untuk coaching, dia akan rasa, ya Allah syukur Alhamdulillah, saya rasa begitu, saya rasa begini, baru dia nampak apa yang dia tak nampak selama hari ni. Itu langkah pertama. Okay, sebab itu kita mesti ada pakar rujuk.
Mesti ada tempat bersandar. Mesti ada orang yang boleh kita bertanya. Mesti ada orang yang boleh kita mendapat pandangan. Adalah malang seseorang itu kalau dia tak ada pakar rujuk yang dia boleh rujuk. Tak ada nombor telefonnya, tak ada WhatsAppnya, tak ada Facebooknya. Oh, letih weh. Tak tahu rumahnya, tak tahu namanya. Okay, maka sekali lagi itu yang pertama. Yang pertama, Imam Ghazali kata tolong cari orang yang bijaksana yang boleh membaca siapa kita dari dalam dan boleh membuat komen-komen sehingga kita mampu berubah. Okay, dengan syarat kita memang berniat sungguh-sungguh nak berubah. Okay, bukan main-main, bukan tinjau-tinjau, bukan saja-saja. Okay, itu yang pertama. Yang kedua ialah mencari sahabat yang boleh dipercayai. Ada lagi tak agaknya sahabat yang boleh dipercayai? Okay. Hari ini, ya Allah, kawan makan kawan yang ada. Ada kes-kes counselling jugalah. Ambil suami pada kawan baik. Tak gila ke? Contohnya. Maka sekali lagi, orang yang senang menginai orang, senang zalim dengan orang, imannya halus. Okay. Orang yang senang melihat keburukan orang lain, orang yang sentiasa berpura-pura dia tak tahu perangai dia tak kisah perangai dia tak nak berubah, tak nak percaya apa orang cakap. Makanya itu merupakan apa? Iman sangat tipis. Okay, sebab itu sekali lagi kedua kita cari sahabat yang boleh dipercayai. Okay, bila sahabat yang boleh dipercayai apa? Sahabat yang mampu membetulkan kesalahan-kesalahan kita bila berlaku depan dia. Dia nampak kesalahan itu atau kesalahan yang orang lain cerita pada dia dan dia boleh bercakap dengan kita. Okay? Modal utama yang boleh dipercayai ialah sahabat yang kuat agamanya. Yang warak, yang takut dengan Tuhan, yang dekat dengan Tuhannya, yang karakternya boleh meyakinkan semua orang. Meyakinkan semua orang. Dia tidak minta dipercayai tapi semua orang percaya dia. Okey. Ini kekuatan yang nak dibangun. Itu nombor 1. Kalau tak warak hentikan. Kawan makan kawan. Ya Allah, harapkan padi apa? Harapkan pagar-pagar makan padi. Letih juga. Okey. Hari ini sangat sulit nak cari sahabat yang benar-benar baik. Sahabat yang benar-benar jujur. Umi tak nafikan tapi ada kot. Okey. Sangat ada tapi tak banyak. Okey, kadang-kadang rapat dah itu hilang. Kadang-kadang jumpa, kadang-kadang tak jumpa dah. Sahabat baik ni walaupun duduk di langit mana pun dia tetap hubungi kita. Itu sahabat baik. Dia tetap ingat kita. Majlis apa pun di rumah dia, orang pertama yang dia ingat untuk jemput ialah kita. Okey, ini kekuatan yang nak dibangun. Kalau tak ada, cari. Kalau tak jumpa, doa dengan Allah. Ya Allah, temukan aku dengan seorang hamba Allah yang mampu untuk jadi sahabat baik aku. Okay. Sebab itu kita nak jumpa orang baik-baik. Sebab berdoa, ya Allah Tuhanku, ke mana aku pergi, ya Allah, jumpakan aku dengan orang yang baik-baik. Jumpakan kita dengan orang baik. Itu pun sebahagian daripada rezeki. Kerana orang yang baik-baik ni kadang-kadang, sebab itu orang Melayu kata apa, dia tu baik, tapi baik-baik. Aduh, tapi baik-baik. Bila double baik dah jadi lain. Okay, kita ni baik ke baik-baik? Berkawan dengan dia tu baik, tapi baik-baik. Ini mak mi selalu pesan. Jumpa orang tu nak nampak baik, jangan terus tunduk. Baik-baik semak. Itu sebab nak waspada, bukan nak buruk sangka. Okay. Kemudian dia suka membetulkan kesalahan-kesalahan kita. Okay. Dan dia mengiyakan apa yang dia nak. Okay, kita boleh terima pandangannya dan kita boleh faham apa yang dia. Selain itu, kawan tersebut harus seorang yang pandai memeriksa. Pandai memeriksa artinya dia pergi buat research, bukan pakai tuduh-tuduh. Ada ilmunya, ada sandarannya, ada hadisnya, ada Qurannya, ada ijma' ulama'nya, ada, ya Allah. Maknanya dia tidak bercakap kosong. Sebab itu dia mesti orang yang pegang agama kuat. Artinya orang yang dekat dengan Allah. Okay? Dan dia meneliti segala hal ehwal dirinya dan kelakuan-kelakuannya.
Dia semak diri dia semak diri kita. Dia cakap buruk baik kita, dia cakap buruk kita. Baik kita pun dia cakap, buruk kita pun dia cakap. Bagaimana kita dapat tahu buruk kita? Okey? Sebab itu kita katakan, jika ada satu yang tak baik, okey, tak baik menurut pandangan dia, maka baik yang berupa akhlak, perbuatan atau keburukan, maka kawan tadi akan mengingatkan kita. Okey? Akan mengingatkan kita dengan cara berterus terang. Tak ada kias-kias dah. Okey. Okey, sebab itu kita, apa yang Umi gunakan kalau kita kata berinteraksi dengan siapa-siapa dalam majlis mana-mana, kalau Umi rasa macam menyinggung, kalau ada nampak air muka berubah, kalau ada nampak tiba-tiba sentap, WhatsApp lah cepat-cepat. Minta maaf banyak-banyak supaya dia sedar salah dia, dan kita juga minta maaf kalau kita penyebabnya dia rasa tersentak. Kadang rasa tersentak tu penting untuk kita bagi tahu dia. Okey, sebagai orang tua ni lah. Kalau kata dalam mesyuarat ada jawatankuasa je nampak ngongak kat belakang, ataupun ada jawatankuasa yang kita kata tak berkenan dengan apa yang kita cakap, walaupun itu kita nampak sesuai, maka kita terus bagi tahu dia lain kali kalau begini harus begini dan begini. Kita nak jadi sahabat baik pada semua orang. Sebab itu jangan ada buruk sangka. Biasanya sifat-sifat ini, cara kaedah pakai sahabat baik ni dulu-dulu digunakan oleh ulama'-ulama'. Okey. Sebab itu Umar Ibn Khattab, semasa dia diangkat menjadi khalifah, dia memohon atau bercakap, dia kata, semoga Allah merahmati seorang yang suka menunjuki aku. Siapa yang akan tunjukkan aku kalau aku salah? Siapa yang berani bantah apa aku buat kalau aku buat salah? Itu permohonan pertama Sayyidina Umar semasa dia dilantik menjadi khalifah. Okey? Okey, atau maknanya kita akhirnya Huzaifah. Huzaifah ni seorang sahabat, okey? Seorang sahabat yang dapat menganalisa. Ini kita kata karakter bagus ni. Yang dapat menganalisa sama ada seorang itu mukmin ataupun seorang itu munafik. Okay, zaman Nabi ada juga yang munafik, maka Huzaifah ni akan sangat pandai membaca bahasa tubuh, membaca, menganalisa dan mengurai. Maka Sayyidina Umar tanya pada dia. Tanya kepada Huzaifah. Okey. Sebab dikatakan Huzaifah ini ada yang mempunyai firasat yang dekat-dekat dengan Rasulullah. Artinya dapat membaca siapa orang itu dan orang ini. Maka apa yang seutamanya dia kata dapat mengenal pasti sifat-sifat kemunafikan seseorang. Okey. Maka apa yang saya nak minta, wahai Huzaifah, okey, tolong beritahu kepada aku. Okey, tolong beritahu pada aku, okey, apakah dalam diri aku ini, okey, masih ada sesuatu yang boleh merupakan kesan dari sifat munafik. Bayangkan khalifah paling dekat dengan Allah, paling dekat dengan Rasulullah, ibadahnya sangat banyak, sangat dicintai dan mencintai Rasulullah. Berkorban apa saja untuk Rasulullah. Sampai Rasulullah kata, kalau ada Nabi selepas aku sentuhlah yang naik jadi Nabi adalah Sayyidina Umar. Punya tawaduk, punya zuhud, punya ibadah. Okey, ini kekuatan. Walaupun maknanya kita kata Sayyidina Umar itu bukan orang yang padanya dah darjat tinggi dah. Orang yang high class sangat layak dapat jadi khalifah. Okey. Orang yang paling luhur, paling baik, paling suci akhlaknya. Tetapi begitu juga maka dia tetap menyemak diri dia. Menyemak dirinya memangnya adakah dia merupakan orang yang paling sempurna akalnya, kita kata. Lebih tinggi pangkatnya dan lebih kedudukannya. Maka walaupun begitu, walaupun dia sudah berada di tahap paling bertakwa, paling baik, paling kuat, paling banyak ilmunya, tetap dia merasa bahawa dia perlu bertanya pada orang. Ada tak dalam perangai aku, dalam perbuatan aku ni, aku ada ciri-ciri yang boleh membawa aku seperti munafik. Bayangkan, ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangunkan. Kekuatan-kekuatan merasa bahawa kita memang tidak sempurna. Kita memang pernah berdosa. Yang tak berdosa, yang maksum dah tak ada.
Okey, sebab itu Sayyidina Umar bertanya juga dengan Huzaifah. Ada ke tak ada, nampak tak perangai-perangai macam munafik kat aku ni? Padahal orang yang paling bertakwa, yang paling Allah zuhud, yang segala benda lah. Antara yang dekat dengan Rasulullah. Okay? Ibadahnya baik, amalnya baik, ilmunya baik dan sebagainya. Tetapi masih lagi menyemak. Minta orang semak. Tolong baca aku ni. Ada tak perangai-perangai buruk ni? Okay? Dan dia akan sangat bahagia. Kalau kita kata orang iman yang kental, orang yang diberitahu kecacatannya ataupun orang yang diberitahu tentang penyakit yang ada dalam dirinya, dia merasa sangat bahagia. Sangat-sangat bahagia. Siapa yang tegur kita, tak boleh buat macam ni, awak nampak begini-begini. Syukurlah. Itu hadiah dari Allah. Yang kita takut ialah orang tak berani tegur. Hari ini, kita kata-kata zaman ini sekarang jadi berubah. Kita paling tak suka orang tegur buruk kita. Ini yang menyebab kita kata bala-bala bencana kat anak-anak kita. Okay? Kita orang yang paling benci pada orang yang menyatakan keburukan kita. Okay? Kalau boleh nak dibuang orang tu entah ke mana-mana. Dibuang jawatannya, dihilangkan jawatannya, dicampak entah ke mana, ditukarkan ke sana dan ke sini. Akhirnya kita sangat bermusuh dengan orang yang mampu menyatakan keburukan kita. Ini yang kita kata dunia akhir zaman. Yang nak jadi yang nak jadi baik, menyatakan yang baik tapi dianggap musuh. Menyatakan yang baik dianggap fitnah. Menyatakan yang baik dianggap tidak gembira dengan kita. Okey, maka kita kata ini di antara tanda-tanda, okey. Orang yang memusuhi, menghilangkan orang yang bercakap, memberi komen tentang buruknya dia ataupun dihilang tu macam-macam lah. Okay? Dibenci, didendam. Okay? Okay? Ini menunjukkan apa? Tanda paling besar imannya sangat tipis. Wahai semua orang politik, belajarlah menerima kritikan. Selagi anda tidak mampu menerima kritikan, anda tidak akan jadi mampu jadi pemimpin yang benar-benar dibantu Allah. Allah kata kalau aku bantu, semua akan jadi beres. Tapi kalau aku tak bantu, sakit. Maka belajar, minta maaf banyak kita sebagai ibu dan kita sebagai ayah. Belajarlah terima komen-komen yang diberi oleh anak, yang diberi oleh suami, yang diberi oleh ibu, yang diberi oleh mak mentua, yang diberi oleh sahabat dan kerabat. Yang jadi majikan, terimalah komen-komen yang dibagi oleh anak buah supaya dia mampu jadi seorang pemimpin yang benar-benar diredai Allah. Maka tolong bangun kekuatan. Jangan sampai kita benci pada orang yang nak buat baik dengan kita, bagi pandangan yang baik, ceritakan tentang buruk kita supaya kita boleh baiki. Kerana itu sekali lagi kita kata dunia sudah akhir zaman, orang paling benci bila dicakap tentang keburukan. Maka kita yang menjadi ahli sembang petang harus belajar lapang dada. Kalau orang cakap keburukan kita, terima kasih banyak ya Allah, inilah pandangan yang saya nanti-nantikan. Nanti insya-Allah saya akan baiki ya Allah. Kamulah sahabat yang paling baik. Kita jangan sampai bila orang cakap buruk kita, kita musuh orang tu. Okay, ini kita kata menandakan paling lemah imannya. Okay, maka sekali lagi, mari kita sama-sama berdoa ke hadrat ilahi kerana kita benar-benar mampu untuk berubah, mampu untuk membersihkan diri, mampu untuk menghilangkan penyakit-penyakit kotor yang ada dalam jasad kita, supaya kita benar-benar mampu untuk berhadapan dengan Allah, diterima ibadahnya, diangkat doanya, dan dijadikan hidup kita bahagia dan tenteram di sini dan di sana insya-Allah.